بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fi din rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam ini sekali lagi kita dapat duduk di dalam majlis ilmu ini. Seperti biasa, pada malam ini kita kembali mempelajari hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Tawdihul Ahkam min Bulughil Maram, penjelasan hukum-hukum dari kitab Bulughul Maram yang disyarahkan oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam rahimahullahu taala. Pada malam ini kita akan mempelajari seperti mana yang dimuatkan oleh penulis kitab ini, Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar rahimahullah, tentang bab tajuk sifatis solah, sifat solat. Sebelum kita mempelajari hadis-hadis serta dengan huraiannya, ada eloknya kita nyatakan di sini tentang apa yang ditulis oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam rahimahullah di dalam tajuknya Muqaddimah, yaitu pendahuluan. Dia menyatakan bahwasanya sifat solat ialah keadaan yang berlaku dalam solat, yaitu semasa solat, berupa rukun-rukun, kewajipan-kewajipan dan sunat-sunatnya, yang mana apabila seseorang hamba itu melaksanakannya dengan memenuhi syarat-syaratnya, rukun-rukunnya dan kewajipan-kewajipannya, maka dia telah melaksanakan kewajipan yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya dia telah berlepas daripada ancaman Allah Subhanahu wa taala, kerana dia telah berjaya melaksanakan kewajipan solat itu. Solat merupakan ibadat yang paling agung dan jalan untuk mencapai keredaan Allah Ta'ala serta mendapatkan pahalanya apabila pelakunya menghadap orang yang solat itu menunaikan kewajipan-kewajipan seperti khusyuk, menundukkan diri dan tamakninah, dan menghimpunkan hatinya pada Allah Ta'ala di mana ia melaksanakannya dengan keadaan muraqabah. Dia muraqabah, berhati-hati, kerana dia yakin bahawa Allah Subhanahu wa taala memperhatikan gerak-gerinya. Kemudian menghayati, memahami apa yang dia baca berupa bacaan zikir dan doa, serta melakukan gerak-geri solat berupa berdiri, ruku, sujud dan duduk. Ini di antara muqaddimah yang dibawakan oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam. Kemudian dia mengutip perkataan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Dia menyatakan, tidak akan sampai, wahai
Muslim untuk melaksanakan perintah-perintah Allah kecuali dengan memerhatikan hatimu dan anggota tubuh badanmu pada setiap ketika, saat bermula ketika engkau berada di waktu pagi hingga kau berada di waktu petang. Maka ketahuilah bahawasanya Allah Subhanahu wa taala memerhatikan hatimu dan mengawasi zahir dan batinmu, dan ia meliputi segala. Maknanya ia memerhatikan segala langkah-langkah dan gerakan-gerakan hatimu, serta segala gerakan. Maka hendaklah engkau beradab di hadapan Al-Malikul Jabbar, yaitu Allah Subhanahu wa taala, penguasa yang perkasa, dan bersungguh-sungguhlah wajtahid alla yaraka haitsu nahaka. Bersungguh-sungguhlah agar ia tidak melihatmu ketika dia melarangmu. Maknanya di sini hendaklah dia meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan janganlah dia melepaskan peluang untuk melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ketahuilah bahawasanya Allah Subhanahu wa taala melihat segala rahsiamu dan melihat pada hatimu. Maka sesungguhnya ia, yaitu Allah Subhanahu wa taala, menerima salatmu mengikut ukuran khusyukmu dan ketundukanmu. Maka sembahlah Allah dalam salatmu itu seolah-olah engkau melihatnya, dan sekiranya engkau tidak mampu melihatnya, maka sesungguhnya, yakni sekurang-kurangnya, engkau melihatnya. Sekiranya hatimu tidak menghadirkan dan anggota badanmu tidak tenang, maka ini merupakan kekurangan pengetahuanmu tentang Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaklah engkau didik hatimu, mudah-mudahan ia hadir bersamamu dalam salatmu. Sesungguhnya tidaklah salatmu itu kecuali apa yang engkau dapat memahaminya. Itu adalah pernyataan Imam Ghazali rahimahullah, seperti mana yang dinukil oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam. Kemudian kita beralih kepada hadis di dalam bab ini, bab sifatus shalah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza qumta ila as-salati fa asbighil wudu'a summa istaqbilil qiblata fakabbir summa qra' ma tayassara ma'aka minal Qur'an summa rka' hatta tatma'inna raki'an summa rfa' hatta ta'tadila qa'iman summa isjud hatta tatma'inna sajidan summa rfa' hatta tatma'inna jalisan summa isjud hatta tatma'inna sajidan summa fa'al zalika fi salatika kulliha. Akhrajahu sab'ah wal labzu lil Bukhari wa ibn Majah bi isnadin Muslim hatta tatma'inna qa'iman. Wa mislu fi hadithi Rifa'at bin Rafi' inda Ahmad wa ibn Hibban hatta tatma'inna qa'iman, wa li Ahmad fa aqim sulbaka hatta tarji'al 'izam, wa lin Nasa'i wa Abi Dawud min hadis Rifa'at bin Rafi' innaha lan tatimma salatu ahadikum hatta yusbighal wudu'a kama amarahu Allah ta'ala summa yukabbira Allah ta'ala wa yahmadahu wa yusni 'alayhi wa fiha fa in kana ma'aka Qur'anu faqra wa illa fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu. Wa li Abu Dawud summa qra' bi umil kitab wa bima syaa Allah wa li Ibn Hibban summa bima syi'ta. Itu hadisnya dengan beberapa riwayat. Kita lihat satu persatu hadis ini tentang maknanya.
Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kumta ila sholati fa'asbigil wudu'a." Apabila engkau hendak mendirikan solat, menunaikan solat, maka hendaklah engkau menyempurnakan wudu. Maka hendaklah engkau maknanya menyempurnakan wudu. Idza qumta, apabila engkau hendak mendirikan solat, engkau di sini ialah seorang sahabat namanya Khalad bin Rafi, di mana pernah dia masuk ke dalam masjid lalu dia solat, tetapi solatnya tidak memadai. Solatnya itu tidaklah memadai. Nabi SAW melihat lelaki itu solat. Kemudian setelah lelaki itu solat, dia pun datang kepada Nabi SAW, memberikan salam. Nabi pun membalas salam lelaki tersebut, yaitu Khalad bin Rafi. Kemudian Nabi mengatakan kepada lelaki tersebut, "Irji fasalli fa innaka lam tusalli." Kembalilah, artinya ke tempatmu yang kau tadi solat tu, kembalilah tempatmu dan solatlah, artinya diulu. Fa innaka lam tusalli, sesungguhnya engkau belum lagi mengerjakan solat, maknanya yang betul. Lalu dia pun pergi dan melakukan solat kali yang kedua, seperti mana yang dia lakukannya ketika dia solat kali yang pertama. Kemudian dia pun datang kepada Nabi SAW. Lalu Nabi pun berkata kepadanya lagi, "Irji fasalli fa innaka lam tusalli." Kembalilah engkau dan solatlah, kerana sesungguhnya engkau belum lagi solat. 3 kali Nabi menyatakan yang demikian. Kemudian lelaki itu pun menyatakan bahwasanya dia tidak melakukan solat yang baik, kecuali itulah yang terbaik yang dia lakukan, yang dia mampu lakukan. Kemudian ketika mana Nabi SAW melihat bahawa lelaki ini sangat ingin untuk mengetahui dan bersedia untuk menerima ilmu ataupun apa yang akan diajarkan oleh Nabi SAW, maka Nabi SAW pun mengajarkan dia tentang solat yang betul. Seperti mana hadis ini, yaitu hadis ini, "Idza qumta ila shalah." Kemudian Nabi pun mula mengajarkan dia tentang solat. Tetapi sebelum solat ini, Nabi menyatakan, apabila engkau ingin mengerjakan solat, maka terlebih dahulu hendaklah engkau menyempurnakan wudu. Asbighil wudu, maknanya asbighil wudu tamma, maknanya sempurna. Sempurnakanlah wudu. Sempurnakanlah wudu. Maknanya seperti mana yang dicontohkan ataupun yang diajarkan oleh Nabi SAW, wudu yang sempurna. Summa istaqbilil qiblata, kemudian hadapkanlah, artinya hadapkan ke arah kiblat, istiqbal qiblah. Jadi ini diantara syarat solat sebelum melakukan solat. Jadi sebelum seseorang itu melakukan solat, dia mesti juga melakukan
perkara-perkara yang disebutkan sebagai syarat-syarat salat. Di antaranya di dalam hadis ini dinyatakan tentang bersuci daripada hadas, yaitu di sini hadas kecil. Apabila dia berhadas kecil, maka dia hendaklah mensucikan hadasnya itu, hadas kecilnya, dengan cara berwudu. Kemudian menghadap kiblat, salah satu juga syarat salat. Maknanya kalau dia tidak melakukan, tidak sah salatnya. Dan juga seperti mana yang kita pelajari tentang syurutus shalah, syarat-syarat salat ini, di antaranya yang lain ialah seseorang itu hendaklah menutup auratnya. Sekiranya dia mampu menutup auratnya, maka dia wajib untuk menutup auratnya. Kemudian dia hendaklah suci daripada hadas kecil ataupun hadas besar. Kemudian hendaklah dia bersih ataupun pada tempat dia solat itu dia punya tubuh badan daripada najis. Jadi perkara-perkara itu perlu diperhatikan dan dilaksanakan sebelum mengerjakan solat. Kemudian fakabbir, dan fakabbir maknanya di sini hendaklah dia mengucapkan Allahu Akbar. Hendaklah dia mengucapkan Allahu Akbar. Baik. Jadi maknanya di sini ialah seseorang itu dia hendaklah dalam keadaan dia berdiri, dia mengucapkan Allahu Akbar dalam keadaan dia berdiri. Ada di dalam hadis menyatakan bahwasanya seorang itu wajib berdiri ketika dia salat. Sekiranya dia tidak mampu untuk berdiri, maka hendaklah dia duduk. Dan sekiranya dia tidak mampu duduk, hendaklah dia berbaring, dan seterusnya. Fakabbir di sini kita nyatakan, kita dapat pahami bahwasanya yang dituntut dan yang disyariatkan ialah mengucapkan Allahu Akbar, mengucapkan Allahu Akbar. Summa qra' ma tayassara minal Qur'an. Kemudian hendaklah membaca apa-apa yang mudah dari Al-Qur'an. Maksudnya di sini ialah, kalau kita lihat maknanya secara zahir, bacalah apa yang mudah, yang engkau mampu untuk membacanya, berupa ayat-ayat Al-Quran. Namun Syekh menyatakan di sini yang dimaksudkan di dalam pernyataan ini yaitu surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah. Kemudian Syekh menyatakan bahwasanya surah Al-Fatihah ini merupakan surah yang sangat mudah untuk dihafal, di antara surah-surah di dalam Al-Quran. Dan ini diperkuatkan riwayat Abu Dawud, faqra' bi ummil kitab, dan bacalah dengan ummul kitab. Ummul kitab maknanya ialah Al-Quran. Ummul kitab maknanya di situ ialah Al-Quran. Baik. Dan sebelum kita teruskan lafaz hadis ini, dinyatakan oleh Syekh di sini, dinyatakan apa yang disebutkan dalam hadis ini tentang ucapan, perkataan-perkataan dan perbuatan-perbuatan
ia merupakan perkara yang wajib di dalam solat, artinya mesti dilakukan. Dan apa-apa yang tidak disebutkan dalam hadis ini menunjukkan bahawa ia tidak wajib, selagi mana tidak ada hadis dalil yang lain yang mewajibkannya. Dan kita nyatakan tadi Fakabbir ini dinamakan sebagai apa? Takbiratul ihram. Ia merupakan salah satu rukun solat, dan ia hanya dilakukan pada rakaat yang pertama sahaja, yang dinamakan sebagai takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Dan perkara yang elok juga kita sebutkan di sini, seperti mana yang dinukilkan oleh Syekh Abdullah bin Abdul Rahman Al-Bassam rahimahullah, juga berkenaan perkataan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Dia menyatakan di sini, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, takbir maknanya mengagungkan Allah Jalla wa'ala, yang mana ialah maknanya bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu maha besar dan maha agung dari segala sesuatu. Dan makna Allahu Akbar juga mengandungi penyucian Allah. Allah itu suci dari setiap kaiban dan kekurangan. Dan mengapa ataupun hikmah salat ini dimulakan dengan takbiratul ihram, Allahu Akbar, Allah maha besar. Kalau kita terjemahkan, hikmahnya ialah agar seseorang itu dapat menghadirkan akan keagungan Allah apabila dia berada dalam solat itu. Maknanya apabila dia mengatakan misalnya Allahu Akbar, berarti dia mengagungkan Allah di hadapannya. Karena solat ini merupakan munajat, yaitu seseorang hamba itu berhubung langsung kepada penciptanya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka apabila dia mengucapkan Allahu Akbar, berarti dia mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allahu Akbar juga maknanya ialah apabila seseorang itu mengucapkan Allahu Akbar, maka terlintas di dalam fikirannya bahwasanya Allah itu maha besar, maha agung dari segala-galanya. Maka akan menimbulkan khusyuk, dan al-haya, malu dari memikirkan perkara-perkara yang lain dari salatnya itu. Maknanya apabila dia mengucapkan Allahu Akbar, maka ini merupakan suatu yang agung, sehingga dia menjadi takut, dia menjadi malu, dia menjadi khusyuk, dan sudah tentulah dia tidak akan menyibukkan fikirannya dengan benda-benda yang lain kecuali solat, kerana dia telah memulakan solatnya itu dengan mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala, Allahu Akbar.
Maknanya apabila kita mengucap Allahu Akbar, maka yang selain daripada Allah ini sangat kecil, sangat hina, tidak ada nilainya. Yang agung, yang paling besar adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang lain itu amat kecil. Maka kita dapat melahirkan perasaan khusyuk, malu, dan menumpukan perhatian sepenuhnya kepada solat. Kerana para ulama, kata beliau, para ulama bersepakat bahwasanya tidaklah seseorang hamba itu tentang solatnya itu kecuali apa yang dia dapat memahaminya. Artinya tidak bermakna seseorang itu melakukan solat kalau dia tidak memahami dan menghayati solatnya. Misalnya Allahu Akbar, dia mesti pahami apa yang dia baca itu, dan dia mesti mengerti apa maksudnya. Seperti mana yang kita nyatakan tadi, apa dia punya tujuan kita mengucapkan Allahu Akbar. Bukan setakat kita mengucapkan Allahu Akbar, tetapi perlulah kita memahami dan menghayati perkataan yang agung itu. Maknanya seperti mana yang kita nyatakan tadi, bahwasanya Allah itu maha besar dari segala sesuatu, maha agung dari segala sesuatu, maha suci dari segala kekurangan, segala keaiban. Dan oleh kerana itu hati kita dapat mengagungkan Allah Subhanahu wa taala di hadapannya dengan mengagungkannya dengan mengucapkan Allahu Akbar. Dan wujudlah di dalam diri kita itu, timbullah khusyuk, al-haya, dan tidak disibukkan dengan fikiran-fikiran selain daripada solat yang sedang dia akan kerjakan itu. Baik. Dan summa qra' ma tayassara ma'aka minal Qur'an, dan bacalah apa yang mampu untuk engkau baca. Artinya apa yang mudah. Maksudnya di sini ialah qiraatul Fatihah, membaca surah Al-Fatihah, membaca surah Al-Fatihah. Baik. Dan ini juga merupakan salah satu rukun di antara rukun salat. Kerana ada di dalam hadis, seperti mana yang kita ketahui, seperti hadis la salata liman lam yaqra Fatihatil Kitab, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah ada salat, artinya tidaklah salat seseorang itu kecuali dia membaca surah Al-Fatihah, dan itu dinyatakan di dalam semua rakaat, dibaca di dalam semua rakaat. Cuma ada perbezaan di kalangan ulama tentang bacaan surah Al-Fatihah ini ketika solat berjemaah. Solat berjemaah ini yang mana terdiri daripada imam dan makmum. Kemudian juga dilihat dari segi solat jahriyah, solat yang dibaca secara kuat dan solat dibaca secara tidak kuat, seperti solat zuhur misalnya, solat asar. Dan di sana ada pembahasan dan ikhtilaf yang panjang di kalangan para ulama, khususnya yang berhubung dengan bacaan surah Al-Fatihah ini ketika solat berjemaah. Ketika solat jemaah, di mana pendapat ini juga masyhur di kalangan ulama ahli sunnah wal jamaah. Seperti mana yang kita nyatakan tadi, dalil-dalil diantaranya tidak
tidaklah ada solat, maknanya tidaklah sah solat itu kecuali dengan membaca surah Al-Fatihah. Jadi sebagian ulama menyatakan ia adalah wajib dibaca, walaupun dia solat bersama imam, walaupun dia solat di belakang imam, berpandukan kepada dalil-dalil seperti itu. Ada juga ulama yang menyatakan apabila imam membaca jahar, baca kuat, seperti ke solat maghrib, solat isya, solat subuh, maka bacaan imam itu sudah memadai, dan makmum itu wajib mendengar apa yang dibaca oleh imam. Seperti mana dalil mereka diantaranya Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan, "Idza quriyal Qur'an fastami'u lahu ansitulah." Apabila kamu mendengar dibacakan Al-Quran, maka hendaklah kamu diam, mendengar dan diam. Maksudnya di situ ialah kita hanya mendengar apa yang dibaca oleh al-imam. Itu di dalam persoalan bacaan yang jahar, yang kuat. Misalnya solat maghrib, solat isya, solat subuh. Adapun solat yang dibaca dengan perlahan, maka kembali asalnya hukum itu wajib. Zuhur, asar misalnya, setiap makmum itu walaupun dia bersama dengan imam, maka hendaklah dia juga wajib membaca surah Al-Fatihah, kecuali dalam keadaan seperti mana yang kita nyatakan tadi. Dan jadi ini merupakan ikhtilaf yang masyhur di kalangan para ulama ahli sunnah wal jamaah, dan mereka masing-masing memiliki dalil yang kuat juga. Namun kita sebagai orang yang mempelajari dalil-dalil, maka hendaklah kita menghormati setiap dalil-dalil itu, dan kita mengambil dalil-dalil yang kita yakini dengan kepahaman yang kita mampu, maka kita ambillah dalil yang kita yakini. Namun dalam persoalan seperti ini dan persoalan-persoalan yang lain di dalam solat ini, ada ikhtilaf di kalangan para ulama ahli sunnah wal jamaah, maka kita tidak perlulah maknanya berlebih-lebihan di dalam mensikapi dan mendepani pendapat-pendapat yang berbeza dengan pendapat kita dalam masalah ini. Misalnya, adakah surah Fatihah ini wajib? Sebagian ulama mengatakan wajib, maka setiap solat itu mesti wajib dibaca surah Al-Fatihah, walaupun imam itu sedang membaca surah misalnya, dia kena juga membaca surah Al-Fatihah. Dan pendapat yang lain juga mengatakan bahawa apabila solat itu dibaca dengan kuat, seperti solat maghrib, isya, subuh, makmum itu wajib mendengar imam. Mendengar imam, maknanya dia tidak perlu membaca surah Al-Fatihah, karena dia mendengar ayat, dia diperintahkan oleh Allah untuk mendengar ayat-ayat yang dibacakan oleh al-imam. Ada di dalam riwayat di mana para sahabat itu bagaimana mereka menghafal, bagaimana mereka dapat menghafal ayat-ayat ataupun surah yang dibaca, yang selalu dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika salat jahar. Sebab apa? Sebab mereka mendengar. Mereka tidak mensibukkan dirinya mereka dengan membaca yang lain, tetapi mereka mendengar, sehingga mereka dapat menghafal surah ataupun ayat yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Seterusnya kita
Teruskan, summarka hatta tatma'inna raqi'an, summarfa hatta ta'tadila qa'iman, summasjud hatta tatma'inna sajidan, summarfa hatta tatma'inna jalisan, summasjud hatta tatma'inna sajidan, summaf'al zalika fi salatika kulliha. Jadi ini lagi kemudian summarka, maknanya ini adalah perkara-perkara yang merupakan yang wajib, dan ada diantaranya ialah perkara yang rukun dalam solat. Maknanya kalau perkara yang rukun ini kalau kita tinggalkan, maka kita kena ulang solat kita. Perkara yang wajib kita lakukan. Kalau kita tidak lakukan, kita kena misalnya sujud sahwi, tetapi tidaklah membatalkan solat kita. Berbeza dengan perkara-perkara yang rukun. Kemudian rukuklah sehingga tatma'inna raki'an. Rukuk. Rukuk ini seperti mana yang kita lihat, yaitu menundukkan belakang. Rukuk, macam begini. Rukuk. Kalau kita nak contohkan, apabila dia berdiri kemudian dia rukuk. Rukuk, menundukkan dia punya belakang. Dan ada yang nyatakan sini, apabila dia rukuk, dia hendaklah memegang kedua tangannya ni memegang kedua lututnya. Kedua lututnya. Baik. Jadi maknanya situ ialah dia ruku itu dengan betul-betul ruku, sehingga dia betul-betul ruku dan tangannya itu dia memegang, kedua tangannya itu dia memegang dua lututnya, Baik. Dan seperti mana yang kita nyatakan tadi, dia dua tangannya itu memegang lututnya, dan itulah yang sunnah. Sebab ada juga kita lihat ada orang dia bukan pegang lututnya, tapi dia tangannya itu dia pegang dia punya betis. Tetapi yang sunnahnya itu seperti mana diriwayatkan oleh ramai di kalangan para sahabat, bahwasanya tangannya itu hendaklah pegangan tangannya itu hendaklah dipegang di lututnya, di lutut. Hatta tatma'inna raki'an, sehingga serta tamaknina. Tamaknina ni kalau kita istilahkan dia maknanya betul-betul ruku. Betul-betul ruku maknanya, sehingga di dalam riwayat yang lain kepalanya tu sama lurus dengan dia punya belakang. Betul-betul maknanya betul-betul ruku. Tamaknina ni maknanya dia betul-betul sampai ruku tu, sampai betul-betul sempurna dia punya ruku tu, sampai lurus dia punya kepalanya juga tidak angkat ke atas betul, dan juga tidak betul ke bawah. Dia di antara atas dan bawah. Maknanya kalau kita lihat dia betul-betul sama dengan belakang dia. Ada yang orang dia punya kepala begini sikit kan, begini. Ada yang orang pula terlalu begini. Dan jadi yang sunnahnya tu pastikan, kalau dia tidak ada sakit lah, dia sehat betul, maka dia pastikan belakangnya ni, kepalanya tu dia mesti usahakan
sama dengan dia punya belakang tuh. Itu. Dan tamak nina ini juga merupakan rukun. Maknanya kalau kita lihat di dalam hadis, ada satu hadis dia kata aswa'un nas, manusia yang paling buruk. Siapa manusia yang paling buruk? Aswa'un nas sariqatan alladzi yasriqu fi salatihi, yaitu pencuri. Kalau kita lihat pencuri ini dia mencuri barang, mencuri apa-apalah, tapi pencuri di sini ada lain di sini. Dia kata sariqatan allazi yasriqu fi sholati, yaitu pencuri di sini yaitu orang yang mencuri dalam salatnya. Dia curi dalam salat, mencuri pula. Adakah orang mencuri dalam salatnya? Maka sahabat pun hairan, bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kaifa yasriqul musalli?" Artinya bagaimana orang salat itu mencuri? Dia kata, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, allazi la yutimmu ruku'ahu wa sujudahu, yaitu orang yang tidak sempurna sujud dan rukuknya. Maknanya dia tidak tamak nina di situ. Apabila dia rukuk dia begini, Allahu Akbar, dia belum lagi terus diangkat. Macam diibaratkan di dalam hadis juga, apa tuh ibarat apa? Burung apa? Belatuk tuh yang patuk. Patuk begitu dia punya begitu soal. Jadi ini sebenarnya ia membatalkan solat. Kalau kita pelajari tentang tamak nina ini. Jadi apabila kita lihat nanti pergerakan-pergerakan solat ini disertakan dengan tamak nina. Maknanya hendaklah seseorang itu betul-betul ruku, jangan separuh-separuh. Jadi dia betul-betul ruku, betul-betul lepas bangkit daripada ruku disebut sebagai i'tidal. Betul-betul dia i'tidal. Artinya semua dia punya tulang-tulang tu lurus. Artinya betul-betul ruku kan, sehingga tulangnya tu betul-betul stabil. Kemudian kalau dia bangkit daripada ruku, i'tidal juga dia pastikan i'tidal tu sampai tamak nina. Maknanya tamak nina sini betul-betul dia berdiri. Ada setengah mereka menyatakan bahawa berhenti sekejap, itu istilahnya. Berhenti sekejap, itu tamak nina. Ada yang mengetik kita begitu. Dan kalau istilah bahasa ada kata orang relax. jangan maknanya jangan terburu-buru, jangan kelam kabut, jangan cepat-cepat. Itu istilah lah tamak nina. Jadi maknanya tamak nina juga seperti mana yang dinyatakan oleh para ulama fiqh, nyatakan dia merupakan rukun. Dia merupakan rukun. Dan tamak nina ini juga wajib ketika bangkit daripada ruku, ketika berdiri daripada sujud, dan akan datang keterangannya. Baik. Begitu juga sumarfa hatta ta'tadila qa'iman. Kemudian bangunlah, yakni daripada ruku, hatta ta'tadila qa'iman. Hatta ta'tadila qa'iman, sehingga betul-betul maknanya engkau berdiri betul-betul lurus. Betul-betul lurus. Kemudian sujudlah sehingga hatta tatma'inna sajidan, sehingga engkau betul-betul sujud. Artinya di situ tamak nina. Jangan cepat-cepat. Maknanya sujud itu betul-betul sujud itu maknanya betul-betul kita punya anggota sujud itu kita letakkan pada tempat sujud. Dahi kita, apalagi hidung kita, tangan kita, kaki kita, betul-betul kita letakkan ke bumi ataupun ke tempat sujud. Hatta tatma'inna sajidan summarfa, kemudian adalah bangun, artinya duduk di antara dua sujud. Begitu juga duduk di antara dua sujud, hatta tatma'inna jalisan, sehingga tamak nina, berserta tamak nina.
Summasjud hatta tatma'inna sajidan, kemudian sujudlah, artinya sujud kembali, sujud yang kedua, sehingga tatma'inna sajidan, sehingga betul-betul kau sujud. Summaf'al zalika fi salatika kulliha, kemudian lakukanlah yang demikian pada setiap solatmu, artinya pada setiap rakaat, pada setiap rakaat, pada setiap rakaat. Baik. Di dalam hadis ini ya, kita nyatakan tadi, selain daripada apa yang kita nyatakan tadi, nyatakan di sini tentang takbiratul ihram, juga kita ulang sedikit. Katanya takbiratul ihram ini merupakan salah satu rukun. Juga qiraatul Fatihah, membaca surah Al-Fatihah pada setiap rakaat. Kemudian ruku, seperti mana dalam hadis ini juga merupakan ruku. I'tidal, bangkit dari ruku, bangun daripada ruku. Kemudian sujud, kemudian duduk, bangun daripada sujud, kemudian apa? Sujud, dan juga yang satu perkara yang penting juga ialah thama'ninah, thama'ninah. Dan seperti mana yang kita nyatakan tadi, saya ulangi di sini bahwasanya apa yang disebutkan di dalam hadis ini berupa sama ada ucapan ataupun perbuatan yang merupakan perkara yang wajib, sama ada yang pertama yang rukun, dan apa yang tidak disebutkan di dalam hadis ini, ia tidak wajib kecuali ada dalil yang lain yang menunjukkan bahwa ia adalah wajib. Kalau kita perhatikan di dalam hadis ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada orang yang salat tadi, irji fasalli fa innaka lam tusalli, kembalilah, salatlah kembali, sesungguhnya engkau belum lagi melakukan solat, belum lagi melakukan solat. Jadi ini menunjukkan bahwa perkara-perkara yang disebutkan di dalam hadis ini merupakan perkara yang wajib untuk dilakukan. Kemudian ada lagi sambungan hadis ini. Akhrajahu as-sab'a wal lafzu lil Bukhari wa li Ibnu Majah bi isnadin Muslim hatta tatma'inna qa'iman. Ini untuk lebih jelas lagi kita memahami hadis ini, diriwayatkanlah melalui beberapa riwayat, seperti apa yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah dengan sanad Muslim, hatta tatma'inna qa'iman, sehingga engkau tamakninah, hatta tatma'inna qa'iman. Mananya ketika misalnya i'tidal, bangun daripada ruku, maka di sana juga perlulah tamakninah. Tamakninah ialah betul-betul melakukan i'tidal, jangan terburu-buru ataupun tergesa-gesa. Pastikan semua mananya tulang itu lurus ataupun pada kedudukannya yang lurus. Di riwayat Imam Ahmad pula, fa'aqim sulbaka hatta tarjal izam, maka tegakkanlah tulangmu, tulang sulbimu sehingga kembali kepada tulang izam. Maknanya ini menunjukkan betul-betul ruku, betul-betul sujud,
Kemudian di dalam riwayat Nasai Abu Dawud daripada hadis Rifa'ah bin Rafi, inna lan tatimma salatu ahadikum hatta yusbigul wudu'a kama amarahu Allah Ta'ala summa yukabbirallaha Ta'ala wa yahmadahu wa yusni alaih. Kemudian di sini ada tambahan, sesungguhnya tidaklah sempurna salat seseorang kamu sehingga dia menyempurnakan wudu seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Kemudian dia bertakbir kepada Allah Ta'ala, yaitu Allahu Akbar. Kemudian dia memujinya, kemudian dan dia memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fiha fa in kana ma'aka Qur'an faqra wa illa fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu. Sekiranya kamu boleh membaca Al-Qur'an, maka bacalah. Sekiranya tidak mampu, seseorang itu tidak tahu surah Al-Fatihah pun tidak tahu, maka hendaklah dia memuji Allah. Misalnya ucapan alhamdulillah, alhamdulillah, dan juga dan bertakbir, ucapan Allahu Akbar, dan bertahlil yaitu la ilaha illallah. Dan riwayat Abu Daud, summa qra' bi ummil kitab wa bima sya'allahu. Kemudian adalah dia membaca umul kitab yaitu surah Al-Fatihah, ini yang rukun. Wa bima sya'allah, dan dengan apa yang dia dikehendaki oleh Allah, maknanya dengan apa yang dia mampu. Dan seperti mana yang kita maklumi, setelah surah Al-Fatihah disunahkan membaca surah, tetapi bukanlah menjadi rukun, tidak seperti mana kedudukan surah Al-Fatihah. Jadi inilah yang dapat kita sampaikan untuk malam ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi tentang sifat salat Nabi ini pada minggu hadapan dengan izin Allah. Untuk ini yang dapat kita sampaikan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu yuridu an yatuba alaikum ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا